Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah. Hujan deras sekali malam-malam. Ya teman-teman, hujannya deras sekali. Nah, sampai basah semua. Nah, bocor. Bocor semua teman-teman. Nah, sampai ke sini. Ya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Hujannya deras sekali teman-teman. Sampai ke sana. Hujan angin. Ini depan rumah saya ini. Ini nanti untuk tempat anak-anak ngaji, masih pembangunan. Masih belum selesai. Masya Allah, tabarakallah. Banjir semua. Hujan deras sekali. Hujan angin. Masya Allah. Basah semua. Nah, sampai lantainya sampai. Nah, banjir dari sini. Masya Allah, hujan angin. Allahumma shayyiban nafi'an, Allahumma shayyiban nafi'an. Masya Allah, tabarakallah. Semoga ya Allah, semoga menjadi hujan yang penuh barokah. Tambah deras. Ya teman-teman, ini belakang rumah saya banjir. Nah teman-teman, masih hujan dari tadi, dari jam sekitar jam setengah 10 malam. Nah ini banjir teman-teman, ini belakang rumah saya ini banjir. Nah airnya meluap sampai ke sini. Nah teman-teman, Masya Allah. Semoga menjadi hujan yang penuh barokah. Ini meluap airnya. Banjir teman-teman. Meluap ke sini. Di situ malah tambah banjir, tambah meluap airnya. Allahumma shayyiban nafi'an, Allahumma shayyiban nafi'an. Insyaallah, tabarakallah. Masih hujan. Ini depan rumah. Semoga aja nggak banjir sampai sini, kena semen. Allahumma shayyiban nafi'an. Sekian vlog dari saya. Semoga hujan di malam hari ini menjadi hujan yang penuh barokah, dan semoga bermanfaat untuk kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.